Caban banana, Caban banana. Croeso i'r Caban banana, lle dwi yn gofyn cwestiynau. Mae plant Cymru yn atab, ond fi sy'n gosod y thema. Fel, be di dy hoff air? Be di dy hoff faith? Cas fas ifenia, be ti eisiau neud fel gwaith? Pa liw ti'n defnyddio i beintio? Wyt ti'n gallu nofio? Be di dy hoff dawns yn y disco? Caban banana, Caban banana, no. Caban banana, Caban banana, gar. Helo! Helo. Gareth the Orangutan ydw i. Croeso i'r Caban banana. Hwn ydy Caban lle da ni'n trafod pethau gwahanol. Heddiw, da ni'n trafod bwyd. Loti, beth ydy dy hoff bryd o fwyd chdi? Fish fingers. Fish fingers? Ydy pysgod efo bysydd? Yndi. Yndi, mae rai bod nhw'n dweud fel yna ti'n gael fish fingers, e? Be di hoff bwyd chi? Banana. Spaghetti bolognese. A sut ti bita banana? Efo cyllall y fforc? Na. Ti'n agor y pila a wedyn just rhoi llaw ti a wedyn bita fe. Nom, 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 fel na. Banana mewn chocolate, dych chi wedi gael hynna? Ie. Dych chi'n licio bananas? Ydyn. Dwi ddim. Be di cas fwyd chi ta? Mushrooms. Mae rhai yn dodgy. Dodgy? Os, mae yna rhai yn wenwynig. So, sut dy fod i bod y paen sydd ddim yn wenwynig a pare sydd yn. Melon? Ne. Sprouts? Oh, come on. Cadi, wyt ti'n licio coginio? Ydw, dwi'n hoffi goginio pizza, chicken nuggets a hot chocolate. I gyd efo'i gilydd? Ie. Swnio'n afiach. Mae'n blasus i fi. Pwy sy'n coginio adra? Mam neu dy ci fi. Mam neu y dad fi. Ti'n neud bech donna dy hun? Mae mam yn helpu fi wneud y jam, cos dwi'n methu wneud y jam y lot. Na, ti'n neud gormod o llanast. Yndw. Ydych chi'n abo rhywun sy'n methu coginio o gwbl? Ie, Pwy? brawd fi. O, na. Be di oed brawd chdi? 3. Os dim chyfad felly. So just 3 oed. Be di peth mwyaf gwirion sydd wedi digwydd yn gegin? Bod pan mae rhywun yn agor drws y cwbwrdd i'ch ben, mae popeth arall yn cwpa mas o'r cwbwrdd. O, na! Beth am y peth gora sy'n cael ei coginio'n tu chi? Burgers. Fi'n coginio tamaid bach o beans arno fe. Ti'n agor y tin? Ie, gyda bottle opener. Gyda be? Can opener. Can opener? Dwi'n licio neud cupcakes allan yna. Ooh, cupcakes. Neu fai flour mewn a fi credu oi... Fi wedi gwneud flapjacks hunan fi o'r blaen. Fi angen llawer o oats. Ti'n gwybod beth ti angen i flippo y oi? Hynna, fi use hwnna sometimes. Wyt ti flipio beth alfie? Ie, pancakes. Pog! Fy hoff beth fi yw mynd i parties. Na gael tisan, cwci bach a bechdan. Dwi'n gael pizza, sausage rolls. O, lyfio sausage roll, ie, lyfli. Hynny beth dwi'n gael bob tro'n party fe. Gag fe. Ni'n cael crisps yn party fi. Pa flas crisps? Sa'n rhoffi rhai gwyrdd o fi'n rhoffi... Rhai gwyrdd? Ie, ie. Be, crisps gwyrdd? Na, mae crisp melyn i gael, ond mae paced gwyrdd. A weithiau dwi'n gael cucumber hefyd. Cucumber? Mewn i chwarteri. Be ni di rhoi mewn rap? Cucumbers? Just cucumbers? Just cucumbers yn plaen. Does am blas i cucumber, na? Na, dwi'n hoffi cucumber. Mae dad yn hoffi cucumber. Gynnwch chi cwestiwn i fi? Pa bwyd ti ddim yn licio? I ddeud y gwych, bananas. Ie, dwi'n gwybod. Be di hoff ffrwyt ti? Dim chips, oce? Iawn. A mae yna bananas yn ei tochr. Dwi'n gwybod, a dwi'n licio nhw. Ydy tomato'n ffrwyth? Na ci, vegetable di hwnna. Ti siŵr? Yndw, vegetable. Be di favourite pudding ti? Cheesecake. Bwa. Diolch. Ta. Hwyl fawr. Hwyl fawr.
Caban banana na.